Ezi ziimbethi-manqindi ezisakhulayo kwaye zibonakalisa iimpawu zokuzimisela ngelixa bebezilolonga. Ulubabalo Lusizi uneminyaka engama-20 kwaye yintshatsheli yetumente Africa Zone 4 bibanjwe kwinyanga ephelileyo. Lusizi uphinde waphumelela imbasa yebronze kwitumente Africa Cup kwaye uthi ufuna ukuzenzela igama kulo mdlalo. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo, Lusizi uzenzile igama ngelixa ethatha inxaxheba kwimidlalo yeMandela Cup apho waphumelela imbasa yegolide. Sithetha nje uphinde wathi ufuna ukuzibandakanya neqela loMzantsi Afrika kwimidlalo ye-Olympic eza kubanjwa kwilizwe laseFrance ngonyaka 2024. Happy kakhulu nge-performance yam kakhulu ngoba ndigqithe nabanye abantu ebebephambi kwam, so ndisebenza ngamandla ukuze ndibe phezulu ngamandla ndiye nakwi-Olympics. Le mbethi-manqindi uDandre van Heerden uza kuqala umlo wakhe wokuqala nqa eMakhanda ngomgqibelo. I'm definitely ready. Been working hard for maybe the last 6 months or so for this fight, so can't wait. Nabaphathi bamanqindi bachulumancile ngezi ziphumo zincumisayo zamanqindi. Kwi-4 years plan esiyesanayo esiyesayithiya into yokuba it's a road to Paris. Ithemba likhona kakhulu ngoku nanjengoba sisandowina ii-medals esino-20 years singasazwini. Iimbethi-manqindi ezisakhulayo ezisuka kumaphondo ohlukeneyo ziza kuthatha inxaxheba kwitumente eza kubanjwa egameni lalowo wayeyimbethi-manqindi yabasetyhini ubongiwe $1 Baby Koloni ongasekhoyo. Le tumente iza kubanjwa kwinyanga ezayo eKarika. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseKarika kwiphondo leMpuma Koloni.